Muli jud sa kamera, muli jud sa kamera. Kita imong kuan. Tarong asa da atong holder sa kamera na. Gislip na nakbe. Wala ta naka-upload di ay na-busy ta sa tuang page na mambot page nato nga sige ra tag count me in. I'm tired to count me in my page. Until now, I'm still in the count me in. My God. I'm so tired na. So, ito to. Ang baby ni mama. Love ni mama. Nakpabig na nakbili. Iba na si mama mag... I don't have money. I want to work, but how I work, my life is one. I don't know. Ay, nabuhay na ako nga. Ginoo ko na lang doon. Ginoo ko na lang. So guys, please support my vlog. Support my video, my YouTube. Subscribe my channel and comment down below, and please like and share. Thank you. I'm tired of my life. I don't know how I get money. I don't have work. Paano ba kami magkakapera? Wala mang trabaho si mama ni Hasan. Mahirap talaga maging maging tao. Kasi kung wala tayong pera, hindi tayo tao. Eh, kahandsome sa akong baby. Eh. Handsome ka na. Clean ang nose. I-clean ang nose. Love ni mama. Mag-clean ang nose. Clean ang nose. Clean. Clean. Love ni mama. So cute also. So cool, baby. So cute also. Look si mama sa tit ni mama. Ziyada na ang teeth niya, oy. You have a lot of teeth now, sa? Mapit si mama awor. Okay, nak. Bismillah. Ay! Okay. Nagigil. Unsa man mo gawas tapod na imong ngipon? Nanapod kay ngipon mo gawas? I don't know. Ang bebe na ako. Bebe ka naman. Patalong. Pa-ansel dayon ni mamang. Pag-ansel dayon. Asa ka nagtanaw nak sa suga? Ay, looking in the light. Bebe na ako. Bebe ni mamang. Kuling. Love you. Ulit si mama, I love you, be. I love you. I love you sa si mama, nak, be. Please. Wala tayo nabuhat ron sa tong kinabuhi. Oy, gusto ko maglaba. Di ay. Noon sa naman tatong labunan, di ay. Sakit akong tiyan, nak. Awar ni ang tummy nako. Uy. It's pain. My tummy is pain. I don't know why. Ay, shush. Love ni mama.